Kadén. Wih, sing kéto. Dadong cang jumah, ci bani kén dadong cangé. Lelipi tatak ama. Uyang deh, uyang deh. Oké. Dadong ci bisa ngeliak né. Bani ci ngorang dadong cang bisa ngeliak. Apa dasaré? Dasaré ci mara ngomong. Da ci bani-bani jak dadong cang jumah lelipi katak amah, men ci ngorang. Nyén ngorang dadong cang amah lipi amah katak? Men ci mara. Cang ngorang dadong cangé jumah. Oh. Lelipi katak amah. Men apa amah lipié? Wah. Ci ngorang dadong cang bisa ngeliak. Men sing bisa ngeliak, ija dadong ci? Dadong cangé jumah lelipi katak amah, dadong cang nasi, Bang, biasa. Oh. Aduh, da nak kéto, cang sing kéto. Raga ngelah dresta melénang ci kan diastun bareng mamarekan di Wanaraja, lén drestan ci, drestan cang masih lén, gumin ciné lén, gumin cang lén. Oh, pada ngelén ngelah dresta. Yén alih lah dresta. Cang matakon kén ci. Eh, diolas. Apa? Da besik matakon. Woi, sombong. Da ané aluh takon. Sombong. Ya kan paling kéweh takonin cang. Ané kéweh, ané kéweh, né aluh kan. Né aluh. Jumah cié, nak dresta melénan sih. Bener melé. Ya jumah ciné ada nak mati abesik. Oh. Matanem. Wih, tu jejak. Anak TK nak udah masuk takon ci mau menawan jawabné. Oké. Kasel bah ada nak mati abesik, apa jelas matanem. Sing, ya sing jang sing. Yén ada nak mati telu, mara matanem. Hop, hop. Yén ci nak mati abesik sing matanem, ngantiang ci bén dua pang telu memang keranggon ci pesan. Adi nak mati anggo pesan ci kéngkén kena ci. Men sing tanem ci kudiang ci? Yén mati abesik, oh, tu madan mata dua. Yén mati dadua, mata empat. Yén mati telu, mara ya jumah cangé mata enem. Aku tawang. Nak mati aku pesan. Nah, cang matakon kén ci, dresta ci lén. Lén. Dresta cang lén. Lén. Cang matakon kén ci. Né takon ci. Dah urusan nak mati né. Oh. Yén mara ci nakon nak mati matanem. Ah. Yén jani ada nak mati jumah ci, ah, dadi ngalih tiing. Dadi. Ya sing ngalih tiing, kéngkén ngaé panegenan, ngaé klatkat, ngaé magenep, ngaé pekara, bioné to. Dia. Kebelengan. Dija ada unduk. Ya sing ciné. Sejak sing ada nak mati dadi ngalih tiing. Lengah ya. Wah, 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 aku. Nak mati sing ada ngalih tiing. Men nyén ngurin nak mati ngidak iki kayaknya jalan dia nak mati ngalih tiing. Ané idup ngalih tiing. Nah, cang matakon kan, mau mati. Oh. Abén jani. Abén. Abén gedé. Gedé. Kan nganggo bangsa, benar. Yén daerah Badung bangsa, yén daerah cang Badung, dia apa dan munyan nyuh ané mulak to. Klabang. Klabang. Oh. Yén jumah ci nak mulak klabang, dadi nyekin. Bén mulak. Wih, ngaji yén nak mulak klabang nak negak, kena dia jejak tegak, nah dadi. Ya sing cang sing. Dadi sing. Yén nak mulak klabang, ya nyekin sing pedih basangé. Ci mulak klabang ya ni. Hah? Nyekin cang ya ni. Kok cang ya ci? Oh, ci mulak klabang, hah? Cang nyekin ci. Cang matakon. Yén jumah ci nak mulak klabang dadi nyekin. Nah, amah boci pokoknya gitu. Aduh, lebih Déwa Ratu, Gung. Ya nak muni rapanya kini Wanaraja. Aduh. Ih, Déwa Ratu. Semangat luar biasa. Dija suksma titiang dukungan ring Ratu sinareng sami. Banyak Wanaraja sami tepuk tangan dumun. Hebat. Luar biasa titiang bangga ring Ratu sinareng sami. Pokokné kéngkén carané Bali pang is the best, luar biasa, moto gitu. Tuh, kan. Iraga hidup di Bali. Wah, jadi sing gitu. Jadi. Sudarman cangé aja ci ngiring Ida Anaké Agung. Pang sing ulian cai, ulian cang. Oh. Kéngkén kadi rasa pikamkam Ida Dwagung. Desa uli ditu mai ka pasaman nunas ada pada saja aja. Cang liu masih liu. Satu. Benar. Satu. Iya, iya, aku ini pentingnya kan gini. Ah. Liang ati ini sih. Liang genah apa namanya? Aduh, ini aku nggak apa dan udah saja. Iraga Ci ningeh oto, ci ningeh oto. Apa? Ningeh ci oto. Ada nepukin ci, nepukin ci. Cang dibi, dibi. Yén sing bas inget-ingetan cang iban cang di parekan makin nawang. Engkén lantih. Ida Dwagung ditu di apa adané di pasraman. Di pasraman. Oh, di pasraman di samping telaga. Di samping telaga né. Oh. Di samping apa? Samping telaga né. Di samping telaga né, gitu, nah, di samping telaga né. Itu boy Ida Dwagung ci. Engkén. Sareng putrin Ida Hyang Begawan. Adé, oh. Kini gak ordo. Cang yang iri, udah jadi. Tepuk ci. Oh. Wih, cang sing udah. Batis cang. Ingat gini. Ini batis cang ini. Oh. Untuk batis ini tenggelam nih, ya. Aduh. Oh, batis nih. Batis. Adi selam gini, Pak. Di senawang nu cang nih. Oh. Karena tampil di Art Center. Urip kurane ngumah, oh, kencane, jak pesanyo marung umah, jak ngamin. Aduh, ini bagus dong, Haji. Oke. Aduh, nya napa kadén satuangan, cak sing ngerti, sing pas-pas, cak, cak, nah, lo playboy. Aku pun sing dadi, tadi udah jago lah. Lén. Lén. Aduh, bangun nih. Angob yukti titiang antonang. Risuk pemedal Palungguh Cokor I Déwa. Ampun uling tuni, Ki. Uling tuni, Ki. Selangan duit. Beliné kén paningalan beliné. Jadi nu celangan bibih. Kiwa. Yén dirgamayang titiang kadi ipun kadi wasit sepak bola. Nggih, wasit sepak bola. Nganginang, ngauhang, ngajanang, ngelodang, ngalih kesalahan timpal. Ngalih kesalahan timpal. Pedai, Agung, teh ampun ya kénten lu. Dibilik nang tiang di gedung. Saling pemulihan raos saja iya di. Mapan ba makelo di nunas saja. Eh? Wénten sané jak patut ngabuat baosan. Ini gitu. Sapunapi niki? Di subané 6 sasih langkung gelah. Inggih. Sapunapi? Ada di pasraman. Makletek éling gelah tekén baos Ida Anaké Lingsir di puri. Inggih, sapunapi? Ning, mapan lakar madeg ratu. Inggih. Mapan sengka kalintang sukeh kéweh. Nak ngamong jagat pinaka murdan jagat. Tan péndah kadi mesel kakul. Kéto baos kéto. Kénten pangandikan Ida Ajeng Palungguh Cokor I Déwa. Kalaning Palungguh Cokor I Déwa pacang ngwawa jagaté. Méweh. Mula sengka, mula kéweh. Pinaka murdan jagat. Makin cai pangawit jadma. Toké mawinan. Gelah ada di pasraman mai, nunas saja, iring tiang penggawa. Mangda wénten satmaka angin dasar ri kalané. Madeg raja. Jagat ring Wana Raja ning sapunika. Né bisa aja soléh né. Sapunapi? Bisa mani lagi lingsir ke Hyang Begawan. Sapunapi? Di pasraman. Nggih. Ning. Nggih. Manian yén suba madeg nata nyén déwék ceningé. Mlangsan nyén ngamel jagat. Ingetang ané madan wag, wig, wug. Oh, wag, wig, wug. Teng awag, nyalanang awig, pang sing wug mén ceningé. Yén manahang titiang dahating mautama pisan punika Dwagung. Aduh, aduh pisan sakadi kalucanan. Kéwala cening ngawag nyalanang awig ka kerta jagat, jaga pasti ka gumén ceningé. Kéto baos Ida Anaké Lingsir di pasraman. Lingsir di pasraman. Duh, kéweh né yén dadi pemimpin. Hah? Pang sing wag wig wug. Nénten, taler kocap dados manut kadi pangandikan Ida Anak Lingsir. Amrih sukaning awak, tan laraning wong lén. Aduh, kéwala aget nih. Aget, aget. Kene kok, kene kok. Inggih, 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 inggih. Sapunapi? Sapunapi? Gelah makelo di pasraman nyak cara nuwekang gunting ya. Nebak gunting? Ah. Sapunapi to? Nebak acebok dadu bolong. Bukan Ida Dwagung, bukan Ida Hyang Begawan sampun bolong. Ngeres saja pemainnya. Ci, lima jam menebakang. Nebak dadua. Nebak cepok dadua bolong amat. Ida panyeroané pun bolong. Sing kéto, sing kayun gelah. Sapunapi? Ada di pasraman tulia nuekang gunting, dadua bolong, nuek acepok. Kapertama. Nggih. Sané asiki. Gelah prasida nunas saja. Nunas saja. Satmaka angon bekel ri tatkala mada ngada ngisi bumi. Sané kaping kalih. Sané kaping kalih. Ané pin besik. Okan. Wah, pas tuh, pas tuh. Oké. Okan Ida Hyang Begawan, lakar tunas ajak ka puri, pang nyandingin linggih gelah. Okan Ida Hyang Begawan, Palungguh Cokor I Déwa, panyeroané titiang. Ih, guling, guling. Titiang sira. Hah? Titiang sira. Mémé, Bang, ya tuh mémé, Bang. Woi, iya gitu. Main nih. Gini. Nah, begitu Ida Hyang Begawan sambilang Titiang tanggiang jomblo. Ngiring, ngiring, ngiring. Nunas lugra matur sisip titiang Ratu Déwagung Istri. Kadi nadaksara pisan Palungguh Cokor I Déwa ngandikayang titiang pacang tangkil iriki ring ajeng. Tur malih panggihin titiang tata wadanan Palungguh Cokor I Déwa. Bingar pisan. Mangkin sampun titiang wénten iriki ring ajeng. Indayang icén titiang pawecana, mangdané digelis titiang uning, sapunapi kayun Palungguh Cokor I Déwa Ratu Déwagung. Atur bibiné tampé niki. Inggih. Rikala bibi napak tangkil di ajeng gelah. Tur maning mamumpung waktu, rasa masriak galang kayun gelah bibi. Inggih, Ratu Déwagung. Durus mawecana, napi wénten ring kayun? Tegarang pada ingetang bibi. Uli gelah maragalé, katilar déwata déning ibu gelah. Bibi ngiringang gelah dini di pasraman, ngiringang pamargan Ida Anaké Lingsir Ida Hyang Begawan. Saktian bibiné ngemban gelah kanti gelah duur buka jani bibi. Kéwala legang pesan. Baktin bibiné kapining gelah tanpa wales saja bibi. Ratu Déwagung Istri, tan sandang Palungguh Cokor I Déwa mawecana sapunika ring titiang. Sangkaning titiang dados wan jero, wantah patut titiang aturang pangubakti, wahya diatmika sekala niskala bakti titiang Ratu Déwagung. Suksma gelah bibi. Buin besik. Wénten napi? Bibi. Inggih. Ri sesukat Ida I Beli Agung saking jagat Buana Raja, nunas saja dini di pasraman. Ring Ida Anaké Lingsir kairing antuk parekané. Inggih, bener. Sayan. Sapunapi? Indayang nikain titiang. Matiosan adi kadi nak seneng kayuné. Sayan bungah kayun gelah bibi. Titiang taler sapunika. Kairing antuk parekan, wénten sané nyarengin titiang, ngatur ngayah ring pawaregan, ngatur ngayah ring pamrajan ngiring nak lingsir. Yén dadi tunas gelah, pang sida kayang kawekasin ing Beli Agung dini nunas saja di pasraman. Pisan. Loh. Oké. Ada, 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 ada. Nonton, nonton, cang pain, nonton, cang pain. Kéné pengajak nak lingsir-lingsir. Nah, ini pecang idang, pemain. Medot tiang ayah. Oh, gitu. Ah, to joh-joh ajak ngomong ayah. Eh, main. Aut, Pak. Nah, itu Ratu Dwagung kija ajak titiang niki. Wéh, nang tiang liusan. Mantep, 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 ya. Beli domba bawa makelo ngatur rayah dini, apa adané belajar, nunas saja, ngiring Ida Dwagung. Petawang, wajah sesai, men idep peneken. Ni apa ni, apa lo ni? Iya, nak kal makarya niki, né ring Ida Naké Lingsir, makarya, makarya karo wista. Oh, makarya karo wista. Benar. Ridot raja lo. Hah? Eh, ridot raja. Mesti koné nawang masih. Oh, yén begitu aja nak beli nggak karo wista. Nah, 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 kedang malu. Urip, urip, urip. Ah. Aku doang mang ni lo. Aku dulu. Udah dulu. Ya, nah, nah, betul dulu nih. Nih, betul. Nah, di sini, di sini, di sini. Nah, jadi penarai boleh Bang Abong. Nah, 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 aku lagi. Nah. Jadi, nah, bareng-bareng kéngkén cara ada. Kéngkén. Kéngkén cara. Nah, jadi cara. Nah. Nah. Oh. Iki ambeng, nah. Undung, undung, ya, sih. Eh. Eh, eh, bo, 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 bo. Bung. Eh, ambeng kan tetelu. Eh, ambeng tetelu. Nah. Nah. Oh, nah, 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 dulu, nah, dulu. Nah, ah. Ambengan telu. Tetelu. Ah. Ambengan tetelu. Tetelu. Tetelu, telung katih, telung katih. Katih. Ampun, tumpuk. Kéngkén malu metumpuk. Tumpukin malu. Oh, tumpuk. Nah, tumpuk metumpuk. Nek begitu, nek neng lentene apa meneh? Wah, neng lentene apa meneh? Sing dasarnya meneh, kéngkén nak lente. Yé, limo, oke. Oh, iya. Yén betua-tua nak limo, oh. Banyak yo meneh. Nah, nah, yén jani yén coba apa meneh ke limo, ijo apa lo? Apa? Mai celep kesong nih. Oh, di sini sing celep kesong nih, Mi. Obi, cang tuh, obi. Obi. Hah? Obi. Abang perangkat dai. Oh, celep di suang nih, begitu? Begitu di suang nih, ada cenik. Cenik. Apa isi di suang nih, tuh? Oh. Oh, misi bunga cenik. Ah. Tuh, pang pas. Tuh, pang pas kena, jadi celep pang deh, jadi. Oh, gitu deh. Banyak yang makenyir kalau gitu. Makenyir. Ya, ini sing ramah, ramah. Betumpuk kayak karo sing prep-prep. Kalau coba di dewa sampun manggihin bolong nih. Bolong apa? Karo wista, masuk karyo karo wista. Bepragat nih, boleh lagi nih. Atur ini Dwagung, Dwagung tengah bolong nih, kena wénten bunga cenik tuh. Misi bunga. Beh. Yén jani, iyadi gelah wales negul karo wistane di Pramulyadi amat luwungne. Aduh, kau ajak langsung terus ke puri. Eh, beli kan, Mak? Iya. Eh, kami lu negak, negak, negak. Negak. Idang, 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 bangun, ya. Nang, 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 maaf, cening mai. Bapa nak suba malu nang marasa. Mawena uling di peliat cening suba kena ban bapa. Ada unduk kanti uling semangan tajak Sang Hyang Surya ngae karo wista amone. Wah, ya cening nama raga ya wanda. Cening jejagane maraga rara. Bapa sing ya masalah teken unduk gedung. Ne uningen cening. Inggih. Wikane dewa. Yuk, kita kemana? Ne madan karo wista. Mawit uling di ambengan, mapan di ambengan suci tan kaparisuda. Apa karana bapa nundene adine dewa ngae karo wista? Duk enem sasih kane suba lintang, cening ngrauh dini di pasraman nunas aja. Inggih, Pak Truk, kantor izin. Mawinang malantaran karo wista, ada upacara upanayana. Ning. Inggih, titiang. Jani suba enem sasih beline dewa dini nunas aja. Suba pasca antuk ajine dewa. Waneng ni dewa telah suba nunas aja. Iya, iya, wantah kakap. Titiang masangki Mangda kantun tiang masih jadi. Ini soléh, iya, tamat. Iya, unduk to. Orang pun tamat, dados keratan tamat. Yén unduk to matur cening malu kén aji, suud biin majah sing kéngkén, pamuput cening mlajah, masih bakal nganggo karawista. Ané kabaos upacara upawita. Kara kén ngaraning laksana, wi kén ngaraning toya, sta kén ngaraning genah. Cening apang prasida madeg ratu, pang prasida cening nayuhin i pajak. Duaning suba madan pascat i déwa sajeroning sastra. Ingetang, prabuaning pang ja nyana darma susila wé. Gumanti ulian kaweruhan i déwa, mawastu galang pakayunan cening bakal prasida ngemang pituduh. Sida ki déwa ngayomin pajak. Inggih. Yan sang nata sarah, uyar ikang rat. Yén cening bin pidan ngisi gumi, pelih bani déwa, benyah guminé. Apanikang rat anut ulahing Sang Prabu. Kéngkén ja Sang Prabu nitahang, kéto dadiné guminé. Jani énggal-énggal cening mawali ka puri, mapan ada utusané teka mai. Rikalaning i déwa bakal madeg ratu, pang ada nampingin. Patut i déwa ngalih paraméswari. Mangkin mumpung lédang Ratu Hyang Begawan sampun mapica ajar titiang, mapica pangaweruh. Yan wantah kangkat pinunas titiang niki, adi titiang jaga mangda prasida ngiring ka puri. Dados, dados. Ndén, ndén, ngiring itu ngiring kéngkén? Jangkep alaki rabi titiang. Kéngkén? Madeg nata ring. Anggon cening rabi? Inggih. Aduh. Dong dayané. Sapunapi, Ratu? Uling peliatan ya cening suba tawang bapané. Inggih. Ingetang sesanané. Dados. Sila kramaning aguron-guron. Cening mlajah tekéning bapa. Inggih, patut. Madan cening sisia. Inggih. Manut kojaring sastra, tan wenang sisia ngamit putran abé. Sing dadi to. Tapi aku. Awinang ada jani karawistané bakal negul jenyangan i déwa. Apang pascat i déwa tekéning ajah-ajah bapa, mawastuning jenyangan i déwa ané kabaos jiwa parisuda. Né jani jalan ka Pamrajan Agung. Mangkin dumun. Kéngkén biin né? Yén sampun ten dados, sajan jangkep sareng yadi putran Hyang Begawan, titiang nawegang, titiang jaga mapamit Ratu Hyang Begawan. Wéh. Ya, pamit, pamit, pamit. Jadi lan ka Pamrajan Agung malu. Inggih. Mau upacara cening. Upacara usan kita. Ah, bener sebut. Yén sampun wus. Ah, bener. Titiang mapamit Hyang Begawan. Adi itu Hyang Begawan. Nika, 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 nika. Nak lingsir iki, nak lingsir iki, dados mriko. Ayo, nek mriko wénten. Sing ya dadi atep i cening sajeroning jatu karma. Nggih. Mas semeton ora rai. Ya, sampun sami becik. Gumanti patut pisan punika beli agung. Kadi runtuh wecanan Ida Hyang Begawan. Nénten wénten gumanti jatu karma titiang ngiring nganggan mlini. Kéwanten masemeton gumanti mangda prasida kantun raket beli. Bénjang pungkur. Yéning sampun beli jumeneng nata irika ring Buana Raja, mangda kantun éling beli budal mriki kapasaman. Nah, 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 jangan banyak, ayo, ada ajaran. Yén kénten titiang ka merajan, mangda polih mataki-taki. Nah, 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 laut, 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 pamit. Halo. Bapak kedap malu, Dik. Dia, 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 dia duduk. Ya, dia, dia, dia duduk. Aduh, aduh, aduh. Woi, woi, woi. Malu. Baik, baik. Pamit. Lautan. Inggih, titiang Ratu Hyang Begawan. Lu kerja wangun pikayun. Inggih. Yén suba selem cening makarma malaksana, sinah cening bakal maan jatu. Jatu kinaraning pikolih, pikolih laksanan cening. Inggih, Ratu Hyang Begawan. Nah, kéweh mula. Inggih. Melah palang bajang, gitu. Wantah patut. Aduh, nang nganggo rengketak keneh bapa. Tan wénten nak tangkil nak taler. Aduh, nang ngidih, ya kéweh masih bapa. Mawinan ira rama kéweh, budi ira ramané nyuang didong belah. Ah, patut kénten. Inggih, inggih, Ratu Hyang Begawan. Durus mangkin.